Petrol tei diesel rang morok wngma bai lukurungni bisingo uanama habjak haike mang tei bisik petrol diesel ni rang morok bangsinai tei se hapang tei sandal hapang petrol diesel rang morok wngmano tei musani nangma nukjakya petrol diesel bangma repeat petrol diesel rang morok wngma logi logi hasteni hati rogobo kubun mani khuni rokni bo rang morok wngrik hani bai lukurungni langmabo jungjal erna chengrek Tini krak salo petrol rang morok wngkha 25 paisa tei diesel bangkha 75 paisa hwnwi saka petrol pumpo sebo khalniro haste tei bharat hao hanise corona ebrumi tongmani jorabo petrol diesel rang morok wngma bai borokni sakao tebo sintrap jamung wngmasuk tongjak bakha hwnwi salai tongkha nungna sinai lukuro আজকে আগে দাম ছিল 90 টাকা 60 পয়সা আজকে বাইরে হইছে 90 টাকা 85 পয়সা আর 25 পয়সা বাড়ছে আজকে পেট্রোল আর ডিজেল আগে ছিল 84 টাকা 18 পয়সা এখন বাইরে হইছে 84 টাকা 45 পয়সা তারপর বাড়ছে 27 পয়সা আজকে ডিজেল এলে কত বার বড় হইছে পেট্রোল ডিজেল তো 3 কিস্তি বাড়ছে এর পেট্রোল ডিজেলের কোনো সমস্যা না সমস্যা হলো